Diolch yn newyddio. Diolch yn idio ddiw am y fraint unwaith eto gael dod ger dyfron. I ni'n cyflwyno'n hoedfaith ofal di, tywallt y lan ysbryd arnom, tydyn plith. I ni'n gofyn hyn ôl trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croes yn gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Ond yna gan i fod yn noswyl yn Nadolig, yn hwyr yn y nos, chwarter wedi 11, fe fydd na oedfa croesawu'r Nadolig, ond fydd honno ar lein yn unig. Felly, chwarter wedi 11 ac yn gorffen am hanner nos. Ond cyn hynny, nos iau sy'n dod, fydd ein cwrdd gweddi misol, drws nesaf yn y neuadd am hanner awr wedi 7. Nawr wrth i'r casgliad gael ei gymryd, yn aros ar un heistedd i gan i Carol Rhif 26, Siau'r Gwynt wrth fyned heibio'r drws. Carol Rhif 26. Fydd o'n darlleniad o'r Salmau, Salm 119 ac adnod 25 ymlaen. Salm 119, adnod 25. Glynodd fy enaid wrth y llwch, bywha fi yn ôl dy air, fy ffyrdd a fy negais a gwrandewais fi, disg i mi dy ddeddfau. Gwnai mi ddeall ffordd o'r chmynion a mi efyfyriaf yn dy ryfeddodau. Diferodd fy enaid gan ofid, nertha fi yn ôl dy air. Cymer oddi wrth ei ffordd y celwydd,
ac yn raslo'n dod i mi dy gyfraith. Dywysais ffordd gwirionedd, gosodais dy fanedigaethau o'n blaen, glynnais wrth y dystiolaethau o arglwydd nam gwaradwydda, ffordd dyrchmynion a redaf pan ehengech fy nghalon. Bydde bendith Duw ar iair sancta Dduw. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod y Gerdyfron ac yn llawenhau ein bod yn dod ata ti trwy enw a thrwy heiddiannau, trwy'r hyn oll a wnaeth yr arglwydd Iesu Grist yn ein lle, trwy fywyd, trwy farwolaeth, trwy atgyfodiad. Ac o Dduw, i ni yn diolch i ti bod ffath ffordd wedi hagor, bod pechaduriaid fel ni'n gallu dod ata ti ac yn gallu dy alw yn dad nefo, ac yn gwybod o Dduw dy fod ti yn darparu ac yn gofalu, rwy ti wedi addo bod gyda ni bob cam o'r ffordd. Ac i ni yn gofyn o Dduw, i ti faddau ni unwaith eto, mor aml i ni'n anghofio am dy ofal, mor aml i ni'n anghofio am dy addewidion, ac y mae treialon y byd yma neu'n tynnu ni lawr, ond o Dduw i ni'n gweddio bydd i'n helpu ni ddyrchafu'n llygau tuag at y mynyddoedd. Helpa ni ddyrchafu'n llygau tuag at ti yn ystod yr oed fy hon. Gad i ni deimlo dy bresenoldeb yma gyda ni. O Dduw, i ni'n gwybod os nad wyt ti yma yna ofer yw y cyfan. Does dim pwrpas i ni ymgynnull os nad wyt ti yma. Dydyn ni ddim am fod yn rhan o rhywbeth crefyddol neu rhywbeth diwylliannol. I ni am o Dduw fod yn rhan o brofiad o agosatrwydd ein tad nefo. Dy fod ti yma yn ein plith. Gad i ni fedru tystio i'r ffaith, dy fod wedi siarad â ni, dy bod ni wedi dy ddyrchafu di, dy foliannu di, ac i gannu dy glodydd. O Dduw, helpa ni i gosod ein golygon arna ti. I ni'n gweddio o Dduw a byddi di yn gweithio yn rymus yn ein plith. I ni'n gweld y sefyllfa o Dduw yn ein gwlad, yn ein trienus, yn sicr wrth i ni edrych ar sefyllfa'r holl fyd. Ond wrth i ni edrych ar ein dinas ni yma, ar ein hardal ni yma, y fath ddifaterwch. Ac o Dduw, y mwyafrif llethol, heb erioed yn ei bywydau ystyried y beth ydy. Ers ei genedigaeth, ac trwy plentyndod a'i harddegau, ac yna fel pobl ifanc, ac yna ni blynyddoedd canol, ac hyd yn rhai yn cyrraedd blynyddoedd yn ei henaint. Erioed wedi ystyried dy berson di, dy ddydd, o Dduw, dy air di. Erioed wedi ystyried yr arglwydd Iesu Grist, erioed wedi clywed unrhyw beth am ffordd iachawdwriaeth, wedi byw bywyd cyfan yma yng Nghymru, ac ddim yn gwybod dim byd o gwbl. Ac o Dduw, i ni'n gweld effaith hyn ar ein cymdeithas, ni'n gweld effaith hyn yn ein strydoedd ni, yn ein trefi ni. I ni'n gweld adeg Adolig fwy nag unrhyw adeg arall hyd yn oed, y fath wacter yn mhethau'r byd. Ac o Dduw, i ni yn galw arna ti. I faddau ni bod ni yn amau, i ni'n amau mor aml, a oes gobaith i wlad fel hon. A oes na obaith i gyrraedd unrhyw un mewn dinas fel hon. Ond o Dduw, i ni'n gwybod dy fod ti yn Dduw sydd yn holl alluog, yr wyt ti yn abal i ddweud y gair, i rhoi'r gair o'r chymyn. Yr wyt ti'n gallu peri fi dy bresenoldeb yn llenwi ardal, dinas hyd yn oed gwlad, ac y bydd argyhoeddiad o bechod yn dod drost y bobl. Ac y bydd yr awydd i geisio dy wyneb di. Ac o Dduw, dim ond ti sydd yn gallu gwneud hyn. Dim ond ti sydd yn gallu trawsnewid bywydau. Ac felly ni'n gofyn i ti i wneud y gwaith, i ti weithio yma yn ein plith, i weithio ymhlith yr rhai fydd yn gwrando. I ni'n gweddio Dduw am yr rhai sydd yn gwybod am yr oedfa, ond dim awydd i fod yma. I ni'n gweddio Dduw y byddi di yn argyhoeddi o bechod. Ac y bydd hyn yn ei tynnu nhw lawr o Dduw, ond wrth cael ei tynnu lawr, y bydd hyn yn peri, y byddant yn cael ei dyrchafu unwaith eto yn dy bethau di, trwy'r efengil, trwy'r arglwydd Iesu Grist. Felly o Dduw, gweithio yn ein plith. Gad i ni weld dy law di yn rymus ar waith yn ein gwlad ni unwaith eto. Gad i ni glywed am ddigwyddiadau ar hyd a lled ein gwlad ni, lle rwy ti wedi gweithio. Nid proffes o Dduw, nid pobl yn troi at grefydd, nid at rhyw adloniant mewn rhyw gyfarfod, ond o Dduw, gad i ni weld pobl yn gweld i pechod, yn edifarhau o'i pechod, yn dod at Grist, yn dod at y groes, at y ffynon, ac yn cael ei golchi, ac yn byw bywydau sanctaidd pur wedi ymwahanu o'r byd, ac yn byw i dogoneddu di
ath fwynhau. Dim ond ti sydd yn gallu gwneud y pethau hyn, felly tyrd, gweithio yn ein plith, diogela yn amser o ddiw, cadw ar un drwg i ffwrdd, bendithiau'r cyfan i ni yn ei wneud yma. I ni'n gofyn hyn oll felly, trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Byddwch ni gan i Carol Rhif 4, cesolog ar fy Iesu yn wyneb cariad Duw, gweld dyn yn ei drieni, heb obaith am gael byw. Carol Rhif 4, gewn ni sefyll i'w chanu.
Mae fe ddaw'n testyn o'r salmau, Salm 119 ac adnod 25. Salm 119 adnod 25. Glynodd fy enaid wrth y llwch, bywha fi yn ôl dy air. Nawr, yr hyn i ni yn ei weld yr amser yma o'r flwyddyn, yn sicr, yw mae yna lawer o ddathlu yn does na, mae yna lawer o bartion. Yn ôl pob sôn, mae yna lot o fwynhad, pobl yn cael hwyl yn ystod y cyfnod yma. Fe fydd swyddfeydd ar hyd y wlad yn cynnal rhyw ddathliadau di-ri. Ysgolion yn cael partion, fydd y staff yn cael rhyw bartion hefyd arbennig. Fydd pobl yn rhoi anrhegion, a fe fydd pawb yn ymdrechu i fod yn hapus. O leia am ddiwrnod, o leiaf. Am ddiwrnod, fe fydd pobl yn ymdrechu'n galed tu hwnt. So, yn deffro'n gynnar da'r plant, fe fydd nhw'n trial i gorau i fod mewn hwyliau da, ac yn para tan amser cino fel arfer, ac falle erbyn amser te mae pethau'n dechrau dirywio, ac yn sicr mae'n dibynnu ar pa fath aelwyd yw os yw'r ddiodfeddwol yn rhan blaenllaw o'i bywydau nhw erbyn swper, efallai dyw pobl ddim cweit mor hapus yn wir, falle yn flin gyda'i gilydd. Ambell waith, falle mae pobl yn mynd yn fwy hapus yn allanol, ond erbyn y bore wedyn ni, falle ddim cweit yn teimlo mor hapus. Ond beth sy'n dris yw, yn aml iawn amser mae'r flwyddyn, y partion, y swyddfeydd yma ac y gwahanol bethau lle mae cydweithwyr yn dod at ei gilydd, falle bod nhw ddim wir yn mwynhau cwmni gilydd gymaint â hynny, ond mae'n anhygol yn diwedd. Sut mae yna rhyw chwerthin a lot o hwyl, pawb yn hapus, pawb yn dweud pethau neis i'w gilydd ar dechrau'r noson yn ôl pob sôn, ond mae angen y ddioddfeddwol mwyn cyrraedd y nod. Heb y ddiod, tybiwn ni bydden nhw ddim yn aros yn hir iawn. Ond mae rhywbeth am y ddioddfeddwol ond diwe, mae'n broblem anferth i'r wlad. Mae'n dod i bopeth. Mae ym mhob twll a chornel, bob achlysur. Ac os nad yw yna, mae pobl yn gweld yn chwith, mae pobl yn flin. Achos mae rhaid i gael Mae rhaid i gael Yn ôl pob sôn i fwynhau, dwi'n cofio rhywun yn dweud am criw o'n i yn y coleg a treulio'r noswaith gyda ni ac yn gweld gymaint o hwyl o'n nhw'n cael gyda ni yn yr ystafell ac yn chwerthin ac ar ddiwedd y noson ddim wedi sylweddoli doedd dim un diferyn o alcohol wedi cael ei gymryd. Ddim yn gallu deall sut gafon ni gymaint o hwyl glân, dim byd brwnt, hiwmor, mwynhau cwmni, heb un dropyn o'r ddiodfeddwol. Ond bellach mae'r wlad mor ddibynnol arno fe, dyw'r bregeth yma ddim am y ddiodfeddwol, ond am yr adeg yma'r flwyddyn, mae'n hanfodol yn diwedd, bydde dim nadolig fel mae'r wlad yn ei wele heb y ddiodfeddwol. Bydde fe ddim yn bodoli tybiwn ni, chos mae rhaid i gael Mae rhaid i bob parti gael Bob achlysur yn gorfod i gael Ond ni'n gweld hyn, gweddill y flwyddyn. Ond mae fwy amlwg yr adeg hon. Ac efallai beth sydd yn wir yw bod pobl yn boddi y digalondyd y maen nhw'n ei deimlo. Maen nhw'n deheu am rhywbeth i godi calon. Achos mae reality bywyd i lawer, os nad y mwyafrif, yw treialon bywyd. Ond nid yw hwnna'n wir. Dwi'n credu byddai'r rhaid i bobl gydnabod, byddai'r mwyafrif falle'n dadlen erbyn hynny, ond pethau nhw'n onest, hyn sydd yn flaenllaw ar meddwl y mwyafrif yw treialon bywyd. Ofnau. Mae yna lot o ofnau yn y byd yma. Ac amser yma'r flwyddyn, mae fel petai yn cynyddu. Ac felly mae trial boddi'r ofnau yma yn cynyddu hefyd. A dyna pam ni'n gweld yr holl ddathlu gwirion yma. Ofn salwch, ofn marwolaeth, ofn unigrwydd, ofnau ariannol yn sicr yn flaenllaw iawn. A mae'r rhain am bethau real, does dim gwadi'r peth, maen nhw'n bethau mowr. Mae yna gymaint o ofnau. A mwy nawr. Ac efallai amser mae'r flwyddyn ceir tristwch hefyd, y tristwch o golli anwylid. Ond nid yw'n wir ar atgofion. Mae'n amser anodd i lawer, ond yw Efallai rhywun annwyl wedi cael ei colli ac falle'r mardolig cyntaf, neu falle degfed, yr 20fed dolig. Ond mae dal yn teimlo, chi'n gweld y lle gwag.
Ac mae'n brifo ac yna fe ddaw hyn ag iselder. Ac felly, yr amser yma, mor aml i'n gweld pobl yn ceisio ffoi o reality a mynd i ryw fyd afreal a dathlu i geisio anghofio yn dod yn rhan ohono fe. Mae yn esgus i dathlu. Rhedeg i ffwrdd o beth yw reality bywyd. Gweddill y flwyddyn. Fel arfer, ni'n gweld hyn yn ystod y flwyddyn. Di llun, di mawr, di merch, di oed, di Gwener. Mae nos Wener yn dod, ac yna mae yna gyfle i ddathlu nos Wener nos Sadwrn, gyfle i yfed, i anghofio pryderon, ac i anghofio'r ofnau am noson. Pen tos yn y bore, canlyniadau, beth bynnag yw e. Falle nos Sadwrn hefyd, sobri ar y sil, nôl i'r gwaith ar y llun. Ac yna mynd nôl i'r reality bywyd, i llun di mawr, di merch, di oed, di Gwener, a dyna beth yw patrwm bywyd. Ond yna hefyd, yng nghanol y patrwm yma, fe gewch chi Ionawr, Chwefror, Mawrth, Ebrill, trwy'r misoedd y flwyddyn, tan Tachwedd, ac yna mae Rhagfyr yn dod, rheswm arall i ddathlu, fel rhyw benwythnos mawr. Ac yng nghanol y penwythnos mawr y dolyg, beth i ni'n neud, ni'n rhoi yn rhegio ni'n gilydd. Mae hwnna'n codi calon am chydig bach, ond yw e? Ac mae yna elfen, ond oes na, o redeg i ffwrdd o reality. Allech chi glywed rhain dweud, beth sydd yn bod â hynny, ac i bwynt, i ni'n gallu deall yr ymateb yna. Achos mae bywyd yn anodd. Ac mae yna tristwch, ac mae yna ofnau. Ond dyma'r tristwch o'r mwyaf yw rhedeg i ffwrdd i stryd y frenhines yng nghanol dinas Caerdydd ar nos Wener. Os ych chi erioed wedi weld ar nos Wener, mae'n erchyll. Mae'n afiach. Yr anfoesoldeb, y trais, a chi'n gweld yr heddlu yno gyda'i gwisg arbennig ar gyfer ymladd, a'r faniau gyda'r pethau ar draws y sgrin mwyn amddiffyn pobl rhaid torri'r ffenest. Dyna beth chi'n gweld, amser y dathlu, beth chi'n gweld pobl yn meddwi ac yn gorafed ac yn cael perthnasau allan o briodas a pob math o beth yn mynd mlaen yn ystod y cyfnod yn Nadolig, i ni'n sôn. Ond beth yw e? Ac i chi deall pobl yn rhedeg i ffwrdd o reality bywyd, ac mae bywyd yn anodd. Ond dyma'r tristwch, dyma'r tragedy. Nad ydyn yn delio â phoen bywyd, a reality bywyd, a gwacter bywyd yn y modd cywir. Mae'r amser yma mor drist, i ni yn ymddangos mor od. I ni mor od, ond ydyn ni i'r byd, ac hyd yn oed i Gristnogion bellach, bod chi'n gallu mynd trwy ddydd Nadolig heb diferyn o alcohol i nech i fwynhau cwmni'ch gilydd. A bod chi'n gweld beth yw gwir ystyr yn Nadolig. Nid drwy roi anreg bod yn neis am ddiwrnod ac yna nôl i'r reality. Ond mae'r Dolig gyda'n trwy'r flwyddyn. Neges yn Nadolig gyda'n trwy'r flwyddyn. Ni'n pregethu neges yn Nadolig bob pnawn Sul. Ionawr tan Rhagfyr. Falle bod ni'n mynd sôn am y preseb, ond ni'n sôn pam dath Crist. Fe dath Crist i bwrpas. A dyma'r tragedy i'r byd i ni'n byw yn di. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar gaethiwed yr enaid yn ôl y salmydd. Yn ail, bywhad yr enaid, ac yn olaf yn drydydd dyhead yr enaid. Wel, yn gyntaf, gaethiwed yr enaid. Yn sicr, y mae'r salmydd yn siarad fel plentyn yr arglwydd. Hynny yw Cristion. Ni'n gwybod hynny. Ond yr hyn i ni yn gwybod hefyd yw mae profiad yw hyn sydd yn cael ei ddisgrifio fan hyn, glynodd fe enaid wrth y llwch, bywha fi yn ôl dy air. Profiad yna, yn sicr yn brofiad yr oedd y salmydd yn gwybod amdano, o'r gaethiwed ysbrydol a'r farwolaeth ysbrydol. Roedd hwnna yr man cychwyn. Pan yn dod o dywyllwch i oleuni. Fod y profiad yna yw'r tro cyntaf i ni deimlo fe. Mae yna adeg eraill, mae'r salmydd yma'n disgrifio hwn fel plentyn yr arglwydd hefyd. Ond yr un cyntaf oll, oedd pan o'r oedd yn ysbrydol mewn caethiwed. Gai ofyn, oes na rhywun sydd yn gwrando, sydd yn gwybod rhywbeth am hyn? Ydych chi'n gwybod rhywbeth am hwn? Glynodd fy enaid wrth y llwch. Mae'n ddisgrifio mawr yn dweud. Yr ymdeimlad o fod yn agos at farwolaeth. Neu allwch chi ddisgrifio fel yr anobaith hynny. Yr anobaith llwyr. Mae'r salmydd yn ei ddisgrifio fel ei fod yn llusgo ar y llawr yng nghanol llwch y llawr. Ydych chi wedi bod mor isel bod chi'n teimlo bod chi lawr yn y llwch a chi ddim yn gallu codi lan o'r llwch. Dyna be mae salmydd yn sôn amdano.
Yr oedd yn draddodiad yn doedd yng ngwledydd y dwyrain, dyddiau hynny i alarwyr, daflu llwch dros eu pennau ac i eistedd yn y lludw pan yn galaru am golled rwy'n annwyl. Ac felly ni'n gallu gweld traddodiadau tebyg i hyn mewn rhai gwledydd ar draws y byd. Yr ymdeimlad yna o alar, sicr bod ni gyd yn gwybod beth yw galaru. Mae'n ofnadw, yn diwy. Ond nid yw galar yn un o'r pethau mwyaf poenus. Gwir galar. Pan i chi'n gwybod na welwch chi y person yna byth eto ar y ddaear yma. Falle rhywun sy'n bwysig i ni, rhywun sy'n agos yn eich bywyd. A chi methu meddwl am fywyd hebddynt ac yna mae'r tristwch. A dyw'r tristwch yna ddim yn diflannu. A chi'n mynd i gysgu, ac os yn llwyddo gysgu, pan chi'n deffro mae'n nôl, a mae'r boen yna, mae'n rhywbeth yn ystumog, yn troi, ac wrth deffro, chi ddim yn chi'n cofio'n syth, falle mae'n cymryd eiliad, ac mae'n dod nôl, a chi'n meddwl maen nhw wedi mynd. Ac yna mae reality bod nhw wedi mynd am beth, ac yna chi'n cael eich tynnu lawr. Dyna yw galar. Mae galar yn afiach o beth, ond yw e? Ond y math yna o boen ni'n sôn amdano, mae'r salmydd yn ei deimlo fan hyn. Yr ymdeimlad yma, falle tro cyntaf pan daeth o farwolaeth ysbrydol i fywyd ysbrydol, pan yn dod o dywyllwch ysbrydol i oleuni ysbrydol. Yr ymdeimlad yna yn gyntaf o'r anobaith wrth weld i gyflwr. Dyna pa mor ddifrifol yw e. Wrth gwrs mae hwn yn gallu amrywio berson i berson, ond mae yna rhywbeth yna. Y teimlad yma, sa'n gwybod beth i wneud. Dwi ddim yn gwybod ble i droi. Anobaith. Pan fod Duw wedi agor llygaid yr enaid i ni weld ein pechod, i weld gwacter y byd, pa mae'r arglwydd wedi, trwy'r ysbryd glân, wedi plannu rhywbeth yn yr enaid, ac mae yna rhywbeth yn digwydd, mae yna fywhau yma, mae yna rhywbeth yn digwydd. A mae'r agor llygaid yr enaid, dwi'n meddwl rhywbeth i ni'n gallu gwneud yn hunan, ond mae hwnna rhywbeth mae'r arglwydd yn gwneud trwy'r ysbryd glân, mae'n agor llygaid yr enaid. Gynt, oeddech chi ddim yn gallu gweld dim, ond yna mae yna rhywbeth yn digwydd, a chi'n dechrau gweld pethau. Chi'n dechrau gweld eich pechod. Chi'n cofio eich pechod, pan yn blentyn, yn eich arddegau, yn eich ugeiniau, falle, chi'n cofio pechodau penodol, ac chi'n dechrau teimlo cywilydd ac euogrwydd eich falle, felly. Ac yna chi'n dechrau meddwl, pam nes i hwnna, pam nes i feddwl hwnna, pam nes i ddweud hwnna, ac mae'n dechrau tynnu chi lawr, a chi'n teimlo mae hwnna'n ofnadw. Ac yna, falle, dyna beth mae pan mae'r arglwydd yn dechrau agor llygad yr enaid, nawr chi'n meddwl, mae Duw wedi gweld hwnna. Mae Duw wedi gweld beth sydd ym nghalon ni, mae wedi gweld beth oedd yr cymhelliad sy'n ôl dweud y fath beth, ac yna mae'r euogrwydd yn tyfu fwy, ac mae'n tynnu chi lawr. Mae'n mynd â chi lawr i'r llwch. Chi ddim yn gwybod pa le i droi. Os ydy Duw wedi gweld e a clywed e, ac fydda'n atebol ger i fronau, mae reality hwn yn anferth o beth. Ac yna chi'n dechrau gweld gwacter y byd, efallai bod chi'n arfer mynd lawr stryd y Frenhines ar nos Wener, gan o'r Rhagfyr. Chi'n gweld y fath feddwdod, a'r gweiddi, a'r canu a flafar. A chi'n gweld nhw fyna, dangos i hun. Ac chi'n gweld gwacter yw hwn. O chi'n mynd i weld o'r blaen, a chi'n cael rhywun yn dadlau gyda chi, a ddim yn llwyddo perswadio neb, achos chi'n gallu pam? Achos yn ddall, yn farw. Ond nawr, mae rhywbeth i digwydd, mae'r llygaid, chi'n dechrau gweld, mae gwag yw hwn, ofer yw hwn, a chi ddim wedi deall o'r blaen. Ac nawr, chi'n cael golwg wahanol ar bleserau'r byd, ac ar bwrpas bywyd. Yn gynt o'r popeth yn edrych mor wahanol. Bod chi'n gaeth, oeddech chi ddim yn ei weld e. O chi mewn caethiwed, ond ddim yn ei weld e. O chi'n gwneud yr hyn y gwna'r mwyafrif. Boddi unrhyw deimlad o ofn ac o dristwch o leia am y nos. Ond ar ôl i Dduw agor llygaid yr enaid, ac i chi weld eich pechod, mae e'n llethu chi, mae'n eich tynnu chi lawr. Nawr ych chi'n gweld eich heiddiant, a mae hwnna'n tynnu chi lawr yn bellach i'r llwch. Ac fe ddaw yr ymwybyddiaeth o angen. Ond hyn sydd yn peri iddo lusgo yn y llwch,
dyw e ddim yn gallu codi ei hun. Mae e'n rhyw deimlad ofnadw. Chi sy'n Gristnogion, fyddwch chi'n cofio cyfnod fel hon. Y llusgo yn y llwch, yr anobaith, y gwacder, beth yw'r ateb, ble dwi'n mynd, sut fedrai helpu fy hun, sut fedrai achub fy hun, a dwi'n gallu gwella fy hun, a chi'n trio gwella, ond na, i chi'n llusgo yn y llwch. Chi ddim yn gallu codi, chi yn bydreddu'r byd. Ac falle o'r diwedd chi wedi gweld ei fod yn fydreddu, ond chi ddim yn gallu codi chi'n lan. A chi'n meddwl, sut fedrai ffoi, sut fedrai ddod o hyn. Dwi ddim yn gallu newid fy sefyllfa. A maen nhw'n parhau yn yr un cyflwr. Ac am y tro cyntaf, mae am ddod oddi yno, ond dyw e ddim yn gallu. Mae'n debyg ond dyw e fel mae'r emynydd yn sôn am y darlun o'r carchar tywyll di. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di. Y pydew erchyll yna, yn llawn bydreddu. Pan yn sylwi ei fod yn bydew ac yn awyddus i ddod oddi yno ac yn ymdrechu, ond yn methu. Ac yn llusgo yn y llwch, neu yn y baw, neu beth bynnag chi eisiau defnyddio'r darlun. A beth sy'n digwydd? Mae'r ofnau yn cynyddu, ofnau bedd yn cynyddu, mae reality bywyd yn cynyddu. Beth aw na os daw at lan y bedd ar ben ei hun yn y cyflwr yma? Dyna chi ofn. Mae'r teimladau yma wedi dechrau corddi oddi fewn ac chi ddim yn gwybod pa le i droi ac mae ofn y bedd yn dod. Mae'r pethau yma, falle erioed wedi meddwl amdano nhw'n o'r blaen, ond nawr chi'n dod wyneb yn nhw. Beth os daw yr anadl olaf yn ddisymwth a dwi'n barod? Beth os fyddai'n gwynebu fy nghreawdwr nawr a dwi'n barod i gyfarfod a fy nghreawdwr nawr? Petai y prynhawn. Mae e'n mynd i ddigwydd i filiynau o bobl yn dweud. Dwi ddim yn gwybod beth yw'r ystadegyn. Dwi ddim yn gwybod faint o bobl sy'n mynd i farw prynhawn yma. Yn sicr yn y miloedd, tybiwn ni bod yn y miliynau. Dwi ddim yn gwybod. Dwi ddim yn fathemategydd a dwi ddim wedi ffeindio'r ffaith yna mas. Falle bydd yn ddiddorol i wybod. Faint fydd wedi marw rhwng nawr a diwedd yr oedfa. Fy'n na nifer fawr. Fy'n na nifer fawr yn dod at ei hanadl olaf. Ond doedd ddim wedi paratoi. Ond doedd ddim wedi ystyried yr peth. Ac efallai bod yna rhain, dechrau meddwl, beth os mae nawr fydd yr adeg honno fyddai'n dod wyneb yn wyneb a thragwyddoldeb ac ar diw. Ond dyma yw'r cysur cyn i ni fynd cam ymellach. Dyma'r cysur i un sydd yn teimlo fel hyn am y tro cyntaf. Os na rai. Mae'n anodd i ni ddychmygu, ond dwi, mae mor anodd i ni ddychmygu. Capel mor fawr ac yn lleiad o bobl yma, mae mor anodd ddychmygu fod na unrhyw un yn yr oes yma yn mynd i deimlo fel hyn, a beth sydd yn mynd i ddigwydd os fyddai'n dod wyneb yn wyneb a fy nghreawdwr prynhawn yma. Ond os na un, ac ni'n credu i gall yr arglwydd weithio, os na un, yna beth i ni'n gallu dweud yw hyn. Yr unig rheswm yn nhw'n teimlo felly yw bod yr arglwydd wedi agor llygaid yr enaid. Ac os yw'r arglwydd wedi agor llygaid yr enaid, os yw wedi cychwyn gwaith o fywhau yr enaid, yna fyddwch chi ddim wedi teimlo felly oni bai am hynny. Mae gweld eich cyflwr, mae teimlo'ch angen mor bwysig. Gai ofyn, ydych chi'n teimlo bod eich enaid yn glynu wrth y llwch? Os felly, fod yn anodd am y tro, mae mor angenreidiol. Dyma i chi'r cysur. Dyma lle mae rhaid i bob un sydd yn Gristion ddechrau. Rhaid i ni ddod i weld ein pechod. Rhaid i ni ddod i weld gwacter ein bywyd ni, gwacter y byd. Rhaid i ni ddod i weld ein heiddian. Rhaid i ni weld ein anobaith ni. Ac mae'n brofiad poenus. Dyna pam dydyn ni ddim yn rhoi adloniant yn ein cyfarfodydd ni. Ni ddim eisiau neb i ddod mewn i oedfa fel hon a teimlo, joyous i mas draw. So ni eisiau yna. Dydyn ni ddim eisiau neb i ddod fan hyn, roedd hwnna yn hyfryd, roedd yn mor neis, roedd ni'n hoffi'r tonau, roedd ni'n hoffi'r eitemau oedd yn digwydd. Na, ni ddim eisiau dim i ddod. Be ni eisiau nhw'n neud? Ni eisiau nhw deimlo'r llwch y llawr. Ni eisiau chi deimlo bod chi heb obaith. Yn y gobaith ydewch chi o'r llwch. Dyna'r gobaith. Rhaid i chi deimlo fel hyn. Does dim amser chwarae o gwmpas yn neis gyda pobl a rhoi adloniant iddyn nhw. Mae tragwyddoldeb un anadl i ffwrdd. Un anadl, dyna pa mor agos yw e.
Un anadl i ni'n ffwrdd o holl dragwyddoldeb. A dyma'i realiti'r sefyllfa. Dyma sydd eisiau pobl yn dinas Caerdydd yn ystod yn nosweithiau yma. Nos Lun, nos Fawr, nos Fercher, nos Iau, nos Wener, nos Sadwrn. A dwi ddim eisiau dychmygu be fi nos Sul nesaf fel. Gerbyn y Sul, dychmygwch beth chi'n gallu tynnu to oddi ar bob tŷ yng Nghymru. Fyddwch chi'n gweld rhyw anrhegion a hapusrwydd am gofal, ond am anobaith fydd yna. Fydd y doleg yn dod i ben. Ac fydd yna gur pen. A fydd yna wacder. A fydd realiti'n dod nôl. A fydd nhw'n mynd i ffeindio'r ateb i'w problemau nhw. A nôl i di llun di mawr di merched dydd Iau, nos Wener mas a ni foddi'r holl beth to. Neu be bynnag ni'n neud i rhedeg i ffwrdd o realiti bywyd. Mae yn ddifrifol yn diwe. Beth yn y byd mae Capel i wneud ddim yn pregethu'r efengil drwy'r amser, dwi ddim yn gwybod. Be mae'r eglwys i diwygiedig yn ei wneud? Trwy beidio sillafu'r sefyllfa mas a phledio â phobl? Dyma sy'n rhaid wneud? Y Salmydd yn gwybod rhywbeth amdano. Fe barhaodd y teimladau yma o dro pan dath ei weld i bechod fel Cristion i dynod. Ond y tro cyntaf yna o fod yn llwch y llawr y bethau wedi cael eich tynnu chi lawr. Mae mor bwysig. Gyda chi'n symud ymlaen y Bywha Fy Enaid. Glynodd fe Enaid wrth y llwch. Bywha fi. Dyma yw canlyniad pan i chi yn y llwch. Bywha fi. Yn ôl dy air. Dyna chi obaith ar ddiwedd yr adnod. Dyma yw'r weddi holl bwysig. Os ych chi yn llwch y llawr, os ych chi'n ganol y llwch, a'r anobaith, dyma'r cyngor i chi. Gweddiwch o ddiw graslon, bywha fi yn ôl dy air. Allu ni'n dweud llawer gwell i chi, dyna'r cyngor gorau i chi, bywha fi yn ôl dy air. Ond gwyddon os nad yw'r arglwydd wedi dechrau gwaith ac wedi plannu hedyn o fywyd ynoch, yna fyddwch chi ddim, ni allwch wneud dim. Gan bod chi'n farw mae'n adnod, yn does Philippiad 1:6. Gan fod yn hyderus yn hyn, y bydd yr hwn a ddechreuodd ynoch waith da ei orffen hyd ddydd Iesu Grist. Mae'r rhaid iddo fe ddechrau'r gwaith. Ond os nad yw wedi dechrau'r gwaith, yna does dim gobaith. Dyna pam yr oeddech chi fel yr oeddech chi. Dyna pam yr mwyafrif llethol yn cael eu partio nhw, a'i meddwi nhw, a'i dathliadau gwag nhw. A bod yn neis am ddiwrnod, neu am cwpl o ddyddiau, neu am wythnosau yn arwen lan y dydolig, ac yna maen nhw'n mynd nôl i'r swyddfa, dweud pethau hiltyn o cefn rwy'n. Ond pam yr arglwydd yn agor llygad yr englaid mymryn, yna fe ddaw y floedd, bywha fi yn ôl dy air. Beth yw mewn ffordd arall? Helpa fi. Dduw, helpa fi. Ond dyna yw'r efengil, dyna i chi'n syml yw'r efengil, yr arglwydd yn dangos i chi reality, yn dangos i chi'ch pechod, dangos gwacter y byd, ffolineb y byd, ffolineb eich bywyd chi, y rhagrydd sydd yn eich bywyd chi, ac yna, mae'n dangos i chi y weddi hon, bywha fi yn ôl dy air. Mae Paul yn dweud, Effesiau 2:1, a chwythau a fywhaodd e fe pan oedd eich feirw mewn cymweddau a phechodau. Adnod 5. Pan oedd e'n feirw mewn cymweddau a'n cyd-fywhaodd ni gyda Christ trwy ras yr ydych yn gadwedig. Dyna chi be mae'n dweud. Mae yna yr arglwydd yn eich bywhau chi. Mae'n gweld yma'r deheuad yr angen am fywyd. Mae'r salmydd wedi brofi fe tro cyntaf. Fel Cristion, mae'n dal yn gweld, falle bod e'n mynd trwy cyfnod o bod yn ddiffrwydd, wedi bod yn gwrthgilio efallai, neu colli presenoldeb yr arglwydd. Ac mae'n teimlo yr angen yma, ddew, dwi wedi mynd i drwmgwsg, ond nid yw'r eglwys felly. Os fi oedd yr eglwys erioed mewn cyflwr trienus, o drwmgwsg, dyma i chi'r oes. Dwi ddim yn gwybod yn hanes yr eglwys yng Nghymru, a fi oedd na gyfnod fwy trienus, pan mae'r rhai sydd yn honni fod yn Gristnogion, does dim awydd i ddod i'r oedfa hyd yma. Mae'n esgus trwy'r adeg. Dyma yw'r dasg pwysicaf oll yn ein bywyd ni. Mae'n bwysicach na teulu, mae'n bwysicach na gwaith, mae'n bwysicach na iechyd, mae'n bwysicach na unrhyw beth arall. Mae dod i'r oedfa i gannu clodiad i Dduw yn bwysicach na unrhyw beth arall. Ond byddwch chi ddim yn meddwl ni, o fyddai na, os dwi'n gallu ffito fe mewn. Dwi ddim yn gallu, achos mae gen i rhywbeth pwysig sydd rhaid fi wneud.
Newch e rhywbryd arall te. Ond dwi ddim yn gallu, achos mae rai fi gael bath ar nos Iau. Cwrgweddi nos Iau. Mae rai fi fod yn y gwely ebyn handi naw, neu beth bynnag yw e. Mae yna wastad esgus yn does. Dim syndod bod y Salm yn dweud, Bywha Fy Enaid, deffra fi, hyd yn oed fy mod i wedi dod yn Gristion. Dwi wedi mynd i ryw drwmgwsg, dwi wedi mynd yn bell o dy bethau di. Ond i'r enaid sydd yn y byd, sydd yn ei bechod ac yn barhau yn ei bechod, dyma chi weddi, dwi'n farw Bywha Fy. Nawr wrth gwrs, bydda fe ddim yn gallu gweddio Bywha Fy, ond i bai bod yr arglwydd wedi bywhau eisiau y fod, gallech chi ddadle hynny. Bydda dim diddordeb. Dwi'n digon, hyn o rai crefyddol, bod nhw'n digon, dwi'n grefyddol, dwi'n berson da, pam sy'n eisiau bywhau arno fi. Dyn nhw'n wedi gweld i pechod. Ond yr eiliad, dyna chi gael londyd, pan mae'r cri yma'n dod Bywha Fy. Mae yna obaith yn does na, mae'r arglwydd wedi dechrau gwaith. Yr ysbryd glân wedi dechrau rhywbeth fan hyn, wedi plannu'r hedyn o fywyd o sancteiddrwydd. Nawr nid yn unig yn gweld ein cyflwr, a theimlo'r gwacter a'r tristwch ar anobaith, ond nawr yn gweld yr hyn y dywed gair Duw, Bywha Fy yn ôl dy air. Mae nawr yn dod i weld be mae'r efengil yn ei ddweud. Yn ôl dy air, yn ôl dy addywyddion, yn ôl Iesu Grist. Dyna yw gair Duw, fe yw'r gair. Bywha Fy yn ôl Crist, allech chi ddweud. Bywha Fy yn ôl yr proffwydi yn o'i addywyddion o Grist. Bywha Fy yn ôl yr efengil. Dyna'r neges. Dyna beth, mae Crist yn bopeth ond yw e. Fe yw'r gair, fe yw'r efengil, fe fel mae'r Carol yn dweud, yw holl obaith dyn yw ef. Mae'r cyfan o ras. A fe ddaw holl fendithion i'r enaid trwy Iesu Grist. Fe yw'r ffordd, y gwirionedd, y bywyd. Dyma sut gellir delio â thristwch a gofnau'r byd. Nid troi at fwy o'r byd. Dyna'r tristwch o'r mwyaf. Mae'r byd yn troi at y byd i redeg i ffwrdd o realiti'r byd. Dyma'r ffordd i ddelio â thristwch a gofnau'r byd. Yw troi at Grist, dyma lle ceir bywyd ac hynny yn ei helaethrwydd. Rhodda'r arglwydd y gallu'r enaid lusgo o'r llwch, o'r eogrwydd am ei bechod, o wacter y byd, ac fe ddaw ag a droed y groes. Allech chi gweld y darlun, rhywun yn dod ac yn llusgo o'r llwch, a bydolrwydd a'r bryntni, a'r chwant, a'r rhagrydd, a'r casineb, a'r celwydd, a'r holl beth, ac yn llusgo a droed y groes. Ac yna mae'n gweld gobaith. Mae'n gweld pwrpas i fywyd wrth droed y groes. Mae'n wedi gweld fe ddath hwn o'r nef i achub pechaduriad. Ac felly mae'n gweld pwrpas yn y dolyg, mae'n gweld pwrpas ar y fengil, mae'n deall nawr. Mae'n gweld rhywbeth amdano, falle mae'n deall yn llawn, ond mae'n teimlo eogrwydd, am nawr yn deall fe fydd yr eogrwydd am fy mhechod yn cael ei ddelio ag wrth droed y groes. Ac yna fe wel yr enaid blinedig ei holl obaith. Yno ar y groes fe wel dwylo pur ar led. Dwylo sanctaidd, di-bechod, yr un a gadwodd y gyfraith yn llwyr yn ein lle. Dyna'r gobaith y mae'r enaid sydd yn y llwch yn ei gael. Mae wedi gweld o'i gwmpas yr hagrydd, a'r bryntni a'r celwydd. Ond nawr mae'n clywed am un. A wisgodd goron o ddrain. Ac nawr mae'n gweld hwn, a mae'n gwybod mae hwn yn un gall delio o'i bechod. Ac mae'n gweld y ffynon o waed. Fe wel yr enaid hwn, y cyfan am Grist. Ac mae'n golchi, mae'n dyheu, ac mae'n gofyn falle amnerth o helpa fi ddod i'r ffynon. Bywha Fy ddigon i ddod i'r ffynon. Golch fi yn wynach na'r eira. Golch fi'n llwyr lan. Delio a fy holl gamweddau. Dyna be mae'r Iesu'n ei wneud. Dyna'r neges yr efengil yw bod Iesu Grist yn cymryd eich pechod. Ac mae'n ei hoelio arno fe ei hun. Ac mae'n eich golchi chi'n wynach na'r eira. Mae'n rhoi ei berffeithrwydd a gadwodd e'r gyfraith drostoch chi clogin llwyr lan, berffaith lan. Dim un marc ar y clogin o berffeithrwydd. A chi'n cael eich gorchuddio a'i gyfiawnder ef. Dyna chi sefyllfa, mae'n anhygoel yn diwedd. Enaid yn y llwch,
heb unrhyw obaith yn y byd ar euogrwydd fel mynyddoedd byd. Ac yna trwy ras yn dod I oedfa falle, yn clywed am y groes, ac yn clywed am Iesu Grist, ac mae'n dod at droed y groes, ac mae'n clywed am y ffynon yma. Mae'n dweud, dyna'r union beth sydd angen arna I. Ffynon, ni fy ngolchi fi'n lan, dwi'n teimlo mor frwnt. Fi'n llawn llwch a bydreddi'r byd. Maddem i'r cyfan, ac mae'r ffynon yn ei olchi fe'n lam. Y Crist ei waed yn golchi chi'n wynach na'r eira. Ond wedyn mae dal yn teimlo, dwi ddim yn ddigon da. Ond mae'r Iesu'n dweud, paid â phoeni am 'na. Dwi wedi cadw'r gyfraith yn dy ledu. Mae'n rhoi ei berffeithrwydd I chi. Ac yna mae'r enaid yn teimlo, ond mae gosb, mae'n rhaid bod cosb I rwy'n fel fi am dorri dy air di. Ond mae Iesu'n dweud, ond dwi ar y groes, dwi'n cael fy nghosbi yn dy ledu. Tyrda dy bechod I fi, ac fe gymera i'r gosb yn dy ledu. Dyna'n syml yw'r efengil. Ond dyna beth sy'n eisiau pobl sydd yng nghanol partion stryd y frenhines lawr yng Nghaerdydd heno yma I wybod. Mae angen iddyn nhw wybod nid y ddiodfeddol, nid y partion, nid y music uchel sydd dros y lle I gyd, llawn geiriau anweddus. Nid dyna beth sy'n helpu, ond Crist. Ond mae'n helpu hyd tragwyddoldeb. Dyna beth mae'n neud. Mae'n bywhau yr enaid. Yn peri'r enaid fedru dyrchafu ei lygau tuag at Grist. Dyna beth mae'n neud. Pethau enaid ddim yn gallu neud hynny, ond I bai yr arglwydd fywhau yr enaid. Ond nawr mae'r enaid yn gallu dod at droed y groes, a gallu codi'r llygaid a dyrchafu nhw tuag at yr arglwydd. Yn gyno, mae'n delio ar angen y gwacter, y pechod. A mae'n rhoi bywyd i'r enaid, bywyd ysbrydol, bywyd tragwyddol, a mae hyn oll yng Nghrist. Dyna I chi'r neges. Dyna'r unig neges. Does dim neges arall. Wel, I orffen yn drydydd y dyheuad yr enaid, glynodd fe enaid wrth y llwch, bywha fi yn ôl dy air. Wel, yr hyn sydd yn wir o'r byd, maent yn sicr yn byw yng nghanol llwch y llawr, pleserau gwag y byd, pethau sydd yn dymhorol, sydd ddim yn para. Dyma pethau maent yn byw amdano. Pethau dros dro, ac yn sicr ddim yn bodloni unrhyw enaid. Ac ni'n gweld fwy amser yma'r flwyddyn, ond o'r tristwch yn ein gwlad fach ni a gwledydd y byd, pan ni'n gweld y gorlifo allan ar y pafin o amryw glybiau. Ond yr hyn ni'n gwybod am y Cristion, mae wedi ei fywhau unwaith o ran y farwolaeth ysbrydol. Os oes yna rhywun sydd dal yn y llwch ac yn dod at y groes, mae'r enaid yn cael ei fywhau. Ond yna beth sydd yn digwydd nawr, fe deimla'r boen pan caiff ei hun wedi dynnu lawr, ei demtio gan bleserau'r byd. Dyna beth sy'n digwydd I rai sy'n newydd ddod yn Cristion. Efallai o fewn diwrnod, o fewn munudau, oriau efallai, ac yna fydd Satan yn dod ac yn ei temtio nhw. Gyda pleserau gwag y byd, ac yn cael ei tynnu lawr, ac falle rhai'n ildio'r temtasiwn. Ond mae'n gwybod mae gwacter yw'r cyfan, ac yna mae'n tristhau ac yn edifarhau efallai. A pan yn teimlo trealon ac ofnau'r byd yn ei lethu. Nid fel yn reiddiol efallai pan allan o Gris, ond nawr mae'n teimlo'r fath boen. Mae nid dyma lle ddylai fod. Mae'n gwybod o brofiad nawr. Mae ei bwrpas mewn bywyd yw I ogoneddu Duw a'i fwynhau am beth. Sawl Cristion sydd yn y cwch yma. Tybiwn ni y mwyafrif llethol. Mae angen neges yma bron iawn, lle chi ddweud i'r gwrthgiliwr, mae angen i'r gwrthgiliwr cael yr un neges ar efengil i'r digred, achos yr ateb bob tro dewch nôl at y groes. Ac felly mae yna rhyw faes cenhadol ond oes na I bregethu bellach I Gristnogion. Ble maen nhw? Ble maen nhw pnawn yma? Ble sydd wedi digwydd? Ble mae'r awydd? Yn ystod ein cenhadledd haf ni, ble mae'r awydd? Does dim awydd, nag oes, does dim awydd. Os gwrando, falle bod yn gyfleus ar-lein rhywbryd, neu rando yn y fawthos nesaf, ond oedd ddim i'r oedfa. Ble mae'r awydd? Mae yna rhyw fath o ddifaterwch wedi dod ar rhyw drwmgwsg. Mae wedi dod ar draws y saint a mae wedi sicr y dod ar draws y ddinas. Ni'n gweld y fath llusgo yn y llwch.
Ac mae'r angen bron iawn, mae'n faes cenhadol i fynd allan i rai sydd wedi proffesu. Ac i chi meddwl, ydych chi wedi deall yr efengyl a'i ffeidio? Dwi ddim yn gwybod, dwi ddim yn siŵr. Ond mi'n gwybod beth yw'r ateb i'r rhai sydd yn meddwl bod yn Gristnogion neu'r rhai sydd ddim yn Gristnogion. Dewch at Grist, bywha fi. Dyna'r ateb i'r rhai sydd yn y byd yn llwyr, erioed wedi dod at Grist, ac yn teimlo yr eogrwydd yn mynyddoedd byd, ac yn teimlo gwacter y byd. Y cyngor i ni'n rhoi i chi, dewch a gweddiwch bywha fi yn ôl dy air. Mae yna addewidion yn dy air di. Bywha fi, deffra fi. Ond mae'r salmydd yn teimlo'r eogrwydd bod wedi cael ei lusgo lawr efallai. Colli agosatrwydd Duw. A dwi ddim am i ddim byd i'w rwystro rhag gwasanaethu arglwydd ac amweddu, o Dduw deffra fi o'r trwmgws, bywha fi. Fel y gallaf dy ogoneddu i'r pwrpas ymcrewyd. Fel y gallaf fwynhau dy bresenoldeb. Fel y gallaf fyw mewn ffordd sydd yn pwyntio pobl at Grist. Adnod 26, fe ffyrdd a fy negais a gwrandewais fi. Disg i mi dy ddeddfau. Ond nid dyna le ni amweld. Bydd yna rhai sydd yn y byd, yn eu pechod, heb Grist, yn dod o'r llwch ac yn gweddio bywha fi. Yn ôl dy air, yn ôl Crist, yn ôl yr efengyl, yn ôl y groes. Gad i mi deimlo'r bywyd sydd yn Crist. Ac y bydd yr rhai sydd wedi gwneud proffes yn sydd wedi colli'r awydd. A bydd y weddi yn dod o'i colonnau nhw hefyd, o bywha fi. Madde mi, ond nid dyna sydd i angen, dyna beth i ni'n gweld yn hanes ein gwlad ni. Cyn diwygiadau, yr alwad ar ei bobl sy'n proffesu i ddeffro ac i edifarhau o'i gwrgiliad. Ac os fuodd na adeg yn yr eglwys, lle mae angen edifarhau o'r gwrgiliad nawr yw'r adeg honno, ond yn sicr mae neges yma i'r rhai di-gred. Dyna i chi gyngor. Dyna beth sy'n angen i'r byd i wneud. Bywha fi, gael ofyn ble chi arni. Oes yna rai sydd yn gwrando ac wedi teimlo'r ymdeimlad yma o lusgon a llwch ac yr anobaith. Tybiwn ni fod yna lawer, ond ddim yn gwybod ble i droi. Yn gweddi yw y bydden nhw'n dweud hyn, o Dduw graslon, bywha fy enaid, deffra fi. Gad i mi weld yr ateb ac y byddant yn dod i gael clywed am y groes. O na fi na rai yn galw y prynhawn yma. Glynodd fy enaid wrth y llwch, bywha fi yn ôl dy air. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengyl sanctaidd, yn diolch bod na obaith i'r rhai yn adeg yma'r flwyddyn sydd yng nghanol yr holl furi, a'r holl sŵn, a'r holl ddathlu, ac eto ddim yn gwybod pa beth y maent yn dathlu. Ond o Dduw, i ni'n gweddio cyn diwedd y mis yma, y byddant yn dod i ddathlu y ffaith dy fod ti wedi agor llygaid yr enaid, ac iddynt weld ei gwacter, ac iddynt weld Crist. O Dduw tyrd, arwain pobl at y groes, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu Carol Rhif 30. Wele fi yn dyfod llefair meichiau gwyw at sain creigiau Salem dyfod y mae Duw. Carol Rhif 30 yw'n ni sefyll uwch ni.
A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.